Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, tus poj niam ntawm no nws npab lawm, xyov nws tuaj qhov twg tuaj, nws tuaj nyob rau ntawm lub tshav npas ntawm no ua rau cov me nyuam kawm ntawv no tsis tau pom dua mas los ntshau coob tshaj plaws li na. Nws tus kheej tsis paub tog twg lawm, nws tso yus rau ntawm tej tshav puam ntawm no li tsis txaj muag li. Tsis tas li ntawd xwb los nws tseem yog ib tug mus lauj luag tej khaub ncaws thab ham luag ziab tom tej coj los hnav thiab. Thov sawv daws ceev faj tias tsam me ntsis lauj ub lauj no thiab. Me ntsis lauj tej khoom ntawm tej kiab tej khw, lauj tej khaub ncaws, luag tej khuam puag tom tej nqaj los yeej lauj li na. Yog li no ceev faj na. Poj niam no lawv hais tias ib nrab hais tias yog pog teem no tab sis kuj paub tsis zoo thiab na. Nws kuj tuaj rau ntawm lub zos Nas Khob Moos Mooj ntawm no thiab nyob rau xeev Xeev Khuam no tus poj niam no na. Tsis tas li xwb los nws tseem muaj ntais haus luam yeeb thiab na, tsam me ntsis nws ho npab tuaj nws ho txhuam ntais kub vaj kub tsev kub tab laj tej thiab. Yog li no peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws yuav tau ceev faj na, tib sib pab pov thaiv thiab yog pom tus neeg npab no tuaj txog qhov twg yuav tau ua zoo soj ntsuam saib zoo zoo ib tsam tsim kev puas tsuaj kev kub ntxhov rau tej zej tej zos thiab na ib tsoom phooj ywg na. Hais kwv txhiaj rau cov niam no hiam no mloog na. Leej hlob tus yau los tuaj ces yeej tsis dhau qhov no li, yeej tsuas tuaj ntsia xwb. Cov neeg tseem nyob tuaj zom zaws li no ne. Yeev yeev xwb tus no na, tsis yog dog dig na. Tus no ntaus ntaus tsheb cav, ntaus tsheb loj tej thiab ntaus me nyuam yaus thiab na. Cov niam cov txiv ceev faj kom zoo na, tsam me tub me nyuam raug puas tsuaj na. Laus rhe pob zeb los ntaus lawv na. Los me nyuam yaus ces tawg ntsej nteeg li no na.